Governu aprova projetu proposta rezolusaun Parlamentu Nasionál kona-ba tratadu estradisaun ASEAN. Reuniaun Konsellu Ministru sesta ne'e aprova projetu proposta rezolusaun Parlamentu Nasionál nian, ne'ebé aprezenta husi Ministru Justisa Sérgio Hornai ba aprovasaun tratadu estradisaun ASEAN, instrumentu jurídiku ida ne'ebé objetivu atu hametin kooperasaun jurídika entre Estadus membru hodi kombate krime transnasionál. Tratadu ne'e estabelese prinsípius no prosedimentus ba entrega ema sira ne'ebé prokura ba efeitus, finalidade akuzasaun, julgamentu ka kumprimentu pena nian, hodi define infrasaun sira ne'ebé bele hetan estradisaun, hodi define kondisaun no fundamentu sira ne'ebé obrigatóriu no diskresionáriu ba rekuza, nune'e mós garantia prosesuál no umanitária sira ne'ebé bele aplika. Tratadu ne'e asina husi Ministru Justisa Sérgio Hornai, hamutuk ho nia omólogu sira ASEAN nian, iha enkontru Ministrus Justisa ASEAN nian ba dala 13, ne'ebé hala'o iha loron 14 fulan Novembru, tinan 2025, iha Manila, Filipinas. Aleinde ne'e, Konsellu Ministrus aprova revizaun finál ba kuadru kompromisus Timor-Leste iha ámbitu Akordu Komérsiu Bens ASEAN nian, ho objetivu atu kumpre rekizitu sira ne'ebé nesesáriu ba adezaun plena ba akordu ne'e no asume obrigasaun sira ne'ebé mosu husi Komunidade Ekonómika ASEAN nian. Revizaun ne'ebé agora aprova ona foka liu kona-ba oferta finál asesu ba merkadu ne'ebé aprezenta husi Timor-Leste tuir negosiasaun ho Estadu membru sira ASEAN nian. Aderet Ximenes, GMN.